having a strong and unshakable faith. Kasano tayo kadi nga maadaan iti napigsa, nabilag, natibker, ken saan nga magungon nga pamati. Okay, ijay Biblia nga ket ada makita yun iti panagbiag tayo nga Kristiyano. Ada makita nga klasen iti pamati. Dito yung una madadadaal nga pamati. Breakable. Okay. Kaslangay jay baso. Okay. Numatnag jay baso magtak. Madadaal. Kat mabalin nga dito nga jay ibagbaga ni Santiago nga faith without works is dead. Isu nga according to Santiago kat pamati matlaang di jay. Di jay madadadaal nga pamati. Di jay awan ti aramid na ngayon umay iti bagyo iti biyag. Okay? Kas labaso nga matinag kat mabtak. Awan nga iti makita nga aramid. Isu nga di jay iti madadadaal nga pamati. Nga nawitnisan tayo gamin nga addahan di jay kunada nga Kristiyano da. Ngam no umay iti bagyo iti biyag, iti uyaw iti biyag, sumardeng da. Kat adapay iti pabasulon da. Okay. Agyaman tayo ta saan tayo nga kasjay, saan ka nga kasjay. Kan maikadua, dahito yung makunkunang flexible, napintas mo iti flexible. Okay, kapos kaslangay bula, nga numatnag, tumalbog. Kat nakita, haan nga nagbaliw. Kat napintas mo dayjay nga pamati. Tano umay iti bagyo iti biyag. Saan nga man ano? Isu nga no ada iti kumusta ang mga tao nga pada mga Kristiyano nagagay nga kumusta? Isu matlaang paslay di kalman. Isu nga awan iti nagbaliwan. Nga uray no adati umay nga bagyo iti biyag ket wan natibker napigsa ngem awan iti nagbaliwan na. Pintas dayjay nga pamati ngem saan nga kasjay iti ibagbaga ti Biblia nga nasaya at nga pamati. Okay, and number 3 dayto yung makunkuna nga strong and unshakable faith. Maiarig iti muscle. Isu nga muscular faith kunak dito yun. Amoy iti muscle habang napipresyo dito yung muscle tayo. Okay. Siya kat ag-push apak. Okay. Ididamdam mo sa nga pulo lang iti kayak nga i-push up. Maramdama napan nga 20. Napan nga 30. Okay. Napan nga 40. Napan nga 50. Napan nga 60. Okay? Napan nga 70. Manupay. Napan nga 80. Kaya dahil lang iti nagpatinggaak iti goal ko kat maabot ko iti sangagasot wino morpay. Isu nga kasya nga iti ibagbaga iti Bible nga iti pamati tayo kat pumigpigsa. No umay iti kapadasan iti biyag, saan nga nagtalinaed, no di kat pinmigsapay. Amen? Hallelujah, kasjay mo't iti muscle habang napipressure kat pumigpigsa. Okay, isu nga kasano tayo nga maadaan iti natibker, unshakable, strong, nga pamati. Ito dito yung maawagan nga powerful faith. Okay, luktan tayo ije Psalms 1:1-3. Okay, ada iti kayat ko nga ibingay dito inuman pa inus-usar ko dito yung verses, passages kadagiti na palabas nga inbingbingay ko. Amen. Psalms 1:1-3. Anya iti kababalin
iti adaan iti natibker nga pamati. Una, kunana ditoy, he does not trust in man's own wisdom. Saan na nga talken iti sirib iti tao ditoy lubong. Ije verse 1 iti Psalms chapter 1 kunana, how blessed is the man. Ije blessed nga dito ito nga kakabsat. Napunpuno ti pamati dito. Ada iti pamati na nga manakabalin, powerful, unshakable. Blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, nor stand in the path of sinners, nor sit in the seat of scoffers. Okay. Kaya't nga sawon, dito iti dangganyo ayatin nga kakabsat. Pangkonsuman tayo, pangbusbusbusan tayo iti oras tayo. Very important di jay. Gaputay iti tao nga taltalek iti sirib iti lubong ayaten nga kakabsat. He consumes his time in watching, in listening, in the wisdom of this world. So nga nakababad inya iti buy-buyaon tayo. Very important kada tayo no iniya iti pangbusbusan tayo ti oras tayo. Mabalin nga nakababad tayo iti agdengdengeg iti problema diti lugar tayo, bansa tayo nga Pilipinas. Ngem that is danger no deja iti pangibusbusan iti dengdenggem ken buy-buyaon. It will affect your mind, it will affect your faith. Ket no isu iti dengdenggem, isu iti rumrumuar iti ngiwat mo. Mabalin nga iti panangbabasda iti presidente, panangbabasda iti gobyerno tayo. Isumot lang ti rumrumuar iti ngiwat tayo. And that is dangerous. That is not the word of God. So nga iti nabindisyon namin iti nabilag iti pamati na very important no inya sino iti dangdanggan na. And number 2 nga adaan iti nabilag nga pamati, his delight is in the law of the Lord. Okay, ti pakaragragsakan na dito sa unya ako Diyos. Amuyo idi inayabandak niya Apo Diyos. Okay, mas karkaro tatanga 2025. I want to listen, I want to study the Word of God. Kaya't kung agdangag kadigiti anointed preachers, kaya't kung ag-study iti Word na ti sauna, kat isungay iti kanayong nga panpanunutok. Isu iti panpanunutok. Kat amuyo iti naadal ko ijay no ada iti problema nabilog tayo nga mangsaran. Okay? Aring na ngay no umay iti problema kat no bigat kat pumigpigsa ka haan nga isumot lang iti kalman. It will become stronger and stronger ayaten nga kakabsat. Amen? Okay. Isu nga kaslangay DJ apoy. I-compare mo DJ kandila. Okay, DJ kandila. No, dati ag happy birthday wish kung nada ket puyutan na maidep. Okay? Ngum no DJ dakkel nga apoy kasla DJ California. Enya uray no ay nya de no pumigpig sa ti angin. Mas lalo nga pumigpig sa jay apoy. Okay? Kasjay dagiti agmidmid iti sauna. Kumusta DJ? Ayan iti ragsak tayo. Wakati pakaragragsakan tayo kat jay buy-buyaon tayo nga batang Quiapo. Barangay love stories. It will affect our faith. Ma-stress ka dyan. Hallelujah. Amuyo no maragragsakan tayo iti
sao ni Apo Diyos, it will give you peace. Kat amon daytoy sao ni Apo Diyos niya, daytoy sao ni Apo Diyos. No mapantay ijay New Testament kat Jesus is the Word of God. Amen. John 1:1. Jesus is the Word of God. Ayatan nga kakabsat. Kat idingay nga adada dagiti disipulos ijay baybay ta napigsa. Iti dal napigsa ti angin mabutbuteng da nasipnget tingan ti rabi. Adapay nakita da nga magmagna nga tao. Ninmikis da nagbuteng da. Ngum idi nga nagsao ni Jesus. Napukaw jay buteng da. Kunana Jesus ang kayo nagbuteng siyak da ito. In mighty talna. No di jay sao ni Apo Diyos iti dengdenggen tayo. Talnati umay kada tayo. No pakaragragsakan tayo iti sao ni Apo Diyos. Ibagak kada kayo. Maikati stress. Umay ti talna, apay nga umay ti riribo kada tayo, apay nga umay iti problema kada tayo, apay nga saan tayo nga mabaulan ti problema, gaputa sa bali iti dengdenggen tayo eh. It's not the Word of God, it's not Jesus. Remember nga iti baligin ni Jesus, ijay cross ti Kalbaryo, dayjay iti kanayan nga dengdenggen tayo. In mauli dito nga nabilog iti pamati na he is like a tree planted by streams of water. Okay, ijay verse 3. Amuyo no apay nga na kayo nga naimula iti igid ti danom. Kayat nga sawon his roots ket inmuneg. Ket ti ramot na mangalala iti nutrients. Kumusta iti ramot tayo? Okay. Nung naimula tayo iti igid ti danom inmuneg ti ramot tayo kayat nangasawen nga saan tayo nga mabuteng no umay iti init, saan tayo nga mabuteng no umay iti bagyo, kayat nangasawen no umay iti bagyo ket natibker tayo. Hallelujah. Iti agmidmid iti sao ni Apo Diyos na iramot iti sauna. Ket no adati agpa-advise nga adan iti problema, adati maibingay tayo, ayatan nga kakabsat. Kas jay iti biag iti rabaw iti daga, adda iti bagyo iti biag. Ken amon pa iti sumaruno, it yields its fruit in its season. Nga uray no umay iti bagyo iti biag, agbunga tayo. Hallelujah, adu iti Kristiyano nga makikita tayo nga no umay iti kapadasan ti biag sumardeng da, no umay iti kapadasan iti biag maapektaran ti panakigimong da, sumardeng da iti panakigimong ngem amom iti ibagbagana ditoy ayaten nga kakabsat nga no umay iti kapadasan iti biag ijay ket din nga agbunga. Hello, agbunga tayo. Tas la DJ apoy no maang-anginan mas karkarkaro nga pumigpigsa. Ayat nga kabsat haan nga kandila nga maidep. O even in your difficult situation. Kat kunana pa dito its leaf does not wither. Saan nga malaylay? Adati init. Mabutang tayo ti init. Okay. Iti awan iti tudo. Ngam amuyo if we are rooted in the Word of God. Saan tayo nga malaylay? Uray no uyawon da na tayo. Uray no umay iti persecution. Uray no umay iti kinakurang. We are always green. Kan amuyo iti ibagbagana pa dito all that he does prospers. Amin nga aramido na. Anya dito amin nga ibagbagana. Among nung napunpuno tayo iti sao ni Apo Diyos. Jay sao ni Apo Diyos iti kay tayo nga aramidan. Amen. Haan nga di jay kumpormi, haan nga di jay nainlubungan iti kayat tayo nga aramidon. Haan nga di nga panagbisbisyo, haan nga jay pananguyaw iti kayat tayo nga aramidon. Nung nagmedmedit tayo iti sao ni Apo Diyos, it is the Word of God iti kayat tayo nga aramidon. Kayat tayo nga sursulutan, iso nga kunana, amin nga aramidon na rumang ay. Hallelujah, I want to tell you, God wants to bless you.
But first, meditate His word. Iso nga iti adang ti daytoy nga gundaway, don't trust on man's wisdom. Trust the word of God. Amen.